Burazeru skori na mene. Ona ništa nema da prime. Jel reče stan 4? Jel, film. I Burazeru, nemoj ti da zvoniš. Ja ću da pisam. Ima, danas sam rado. Zanju pijem noću, pijem samo kokoću. Je ovo vaš muž, Dugarić? Izgleda. Jelte, a šta se to desilo? Samo da ga skinem s vrata. Nemoj, Burazeru, ko moga te on sada ostaveš, nego ko ljudi da popijemo sad ovdje po jednu, a? Pokrio si ti svoj mozak. Dajte ovam. Joj. Joj. Hajde, majku! Mnogo je težak. Jelte, a gde ste ga našli? Bolje da ne pričam. Loš primjer ostavlja vaš muž mladima. Jel on tako često? Pa, ponekad. Ali nikad ga nisam vidjela ovakvog. Jelte, kako to mislite loš primjer? Uhvatio sam ga gde mokri na sred ulici. Sramot! Deca prolaze, žene, a on kao polivač. Da se motrem, silovico! Silovico! Oprobudit će mi dete. Verujte, nikad ga nisam vidjela ovakvog. Ej, Burazeru, a ko si ti? Pošter. Ako se ovo još jednom ponovi, podneću prijavu za kršenje javnog reda. Laku noć, drugarice. Laku noć. Žiko. Pa dobro, šta ti bi da se ovako napiješ?